engkana ritu nawarekki Puang Allah Ta'ala kemerdekaan, sehingga kita bisa menjalani hidup kita ini dengan baik, matennang pinedditta, manyamekki makkasiwiang, manyameng pinedditta lo masijie, manyameng pinedditta papole jama-jama linota, matennang pinedditta mabbalu di pabbalue, matennang pinedditta di maggalu paggalungnge, maka itu perlu disyukuri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmatnya kepada kita sekalian, baik itu nikmat sehat, nikmat kesempatan, lebih-lebih nikmat iman dan Islam, sehingga pada malam hari ini kita masih sempat hadir dan berkumpul dalam rangka menunaikan kewajiban kita, yaitu salat maghrib secara berjamaah. Dan insya Allah dilanjutkan dengan pengajian rutin yang insya Allah akan disampaikan oleh Ustaz Doktor Kiai Muda Haji Abdul Malik Tiba, SHI, MA, Pembina Pondok Pesantren As-Salman Alakuang. Untuk itu, atas nama pengurus dan jamaah, mengucapkan banyak terima kasih atas kesediaan dan kesempatan Ustadz untuk mengisi acara kita pada malam hari ini. Mudah-mudahan apa yang disampaikan senantiasa menambah ilmu bagi kita semua dan mampu kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Dan untuk mengefisienkan waktu, kepada Ustadz dengan hormat disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jamaah maghrib yang engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Laoni mai natopada sukkuru maraja sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba fammase simatana ritu lo ri maneng, mancaji ritu saba natopada engka siki ritu hadere ri lalenna iye onrong mabbarakkae, ri onrong kaminang malebbi'e, ri onrong kaminang napuji Puang Allah Ta'ala ri lebo'na lino, iyanaritu engkata hadere ri lalenna iye masijitta. Untuk pada makkattaiwi ritu rio rennunna ritu Puang Allah Ta'ala. Mammagi-magi ritu Puang Allah Ta'ala simatangkaki nacenninga atitta. Papole deceng, terutama ahaderekengngi lalenna masiji'e, nennia natangngai nasaba pattangnga ritu fammase lo di maneng nassabari natopadi lolongeng asennangeng ri lino, makkotoparo asalamakengnge ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Salawa nennia pappassalama sukku manennungeng masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engka ritu de nafaja pattuju lalekki, de nafaja bimbikki, de nafaja ritu jellokengngi laleng madeceng, laleng asalamakeng. Sarekkoameng ritu idi sebagai umma'na, pada engkaki ritu salama ri lino makkotoparo, pada salamaki matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Sininna to malebbingki hadir, sekarang ini adalah momen memperingati Hari Kemerdekaan Negara Republik Indonesia. Ada yang biasa kita dengar, makkeda nasengngi de' nawedding iperingati iyaro hari kemerdekaan. Bahkan ada yang mengatakan bid'ah. Apa alasanna? Makkeda de' nengka nakkoro Nabitta. Kalau itu yang benar, manrasa manenni idi tau Indonesia. Ya. Termasuk ko idi Sidrap. Ya. Kalau seperti itu hukumnya. Nah, sehingga yang penting kita ini ingin lihat bagaimana sesungguhnya Islam memandang memperingati hari ulang tahun negara, sebuah negara. Ya. Wedding moga iperingati atau de'? Ya. Itu pokok permasalahannya. Dan bagaimana hukumnya? Boleh atau tidak? Ya. Sininna to malebbi ke hadir, kemerdekaan Republik Indonesia terutama itu merupakan anugerah yang besar yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan melalui perjuangan yang sangat luar biasa para pejuang-pejuang kita. Gangkanna ritu weddikki mancaji negara yang merdeka. Nasaba merdekaki, nasaba berhasilni, itu sangat penting untuk kita syukuri. Nasaba narekko de' tu merdeka, Bapak Ibu, de' to tenna ritu tuo ri lebo'na lino iye. De' natenna pinedditta. Tidak tenang kita beribadah. Tita selekki. Bahkan kita mungkin meninggalkan daerahta. Tolo mengungsi. Pada curitanna to riolota, tomatoatta iya. Banyak orang Sidrap dulu mengungsi ke tempat lain. Kalau Pinrang, kalau Parepare. Ya. Itu untuk mencari keamanan. Magi? Karena pada saat itu de'pa to tenna. De'pa na merdeka tauwe. Tapi karena engkana ritu nawarekki Puang Allah Ta'ala kemerdekaan, sehingga kita bisa menjalani hidup kita ini dengan baik, matenna pinedditta, manyamekki makkasiwiang, manyameng pinedditta lo masijie, manyameng pinedditta papole jama-jama linota, matenna pinedditta mabbalu di pabbalue, matenna pinedditta di maggalu paggalungnge, maka itu perlu disyukuri. Perlu disyukuri. Nah. Iyanatu makkeda Puang Allah Ta'ala na Korang malebbi'e, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'un." Qul, poadangngi Muhammad, bi fadlillahi wa bi rahmatih, na karena pallebbirenna Puang Allah Ta'ala nennia pammasena, fabidzalika, narimakkuannanaro, falyafrahu, taro lalo ritu mario rennu, taro ritu bergembira. Huwa khairu mimma yajma'un. Itu jauh lebih bagus dibanding apa yang selama ini mereka kumpulkan itu. Ya. Jadi narekko ritai aya'na Puang Allah Ta'ala, ketika ada anugerah yang diberikan oleh Allah, itu memang kita dianjurkan untuk bergembira, falyafrahu. Taro lalo ritu mario rennuki. Kita ekspresikan kegembiraan kita itu. Termasuk ni ritu kemerdekaan negarata iye, kita ekspresikan dengan bentuk kegembiraan. Nah, jadi narekko makkoro modele'na berarti peringatan hari kemerdekaan itu boleh-boleh saja. Ya. Karena memang tujuan memperingati itu adalah untuk mengekspresikan tanda kesyukuran kita itu dengan kegembiraan itu. Ya. Yang kedua adalah untuk mengenang para pejuang-pejuang kita, para syuhada-syuhada kita, ya, yang mempertahankan negara kita itu. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam setiap tahunnya itu datang mengunjungi para sahabat-sahabat Nabi yang meninggal dunia dalam peperangan Uhud, di dekat Jabal Uhud itu. Tungke-tungke taung Nabitta lokkoro siaraiwi sahabatna. Iya. Termasuk amurena Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Itu di Uhud. Ya. Untuk mengenang bagaimana perjuangan-perjuangan sahabat-sahabat beliau. Bahkan rimunri matena Nabitta, na siarega sahabat-sahabat melanjutkan itu. Setiap tahunnya dia berkunjung mengunjungi kuburan daripada para syuhada-syuhada kita itu di Uhud itu. Nah, itulah juga kalau kita naik di, ya, tanah suci, ya, kita ke Madinah, ya, kita itu mengunjungi, ya, Jabal Uhud, ya, melihat, yaitu Jabal Uhud. Itu Jabal Uhud matu tama suruga. Ya. Ya. Kada Nabitta, Jabal Uhud yuhibbuna wa nuhibbuha, wa nuhibbuha. Ya. Wa nuhibbuhu, ya. Jabal Uhud itu katanya mencintai kita dan kita juga mencintai Jabal Uhud. Lampe'na iyaro Jabal Uhud kurang lebih 6, lebih 6 kilo lampe'na, kilometer. Dan orang yang melaksanakan sholat jenazah itu, ya, dia mendapatkan pahala seperti Jabal Uhud itu. Itu malebbi ladde narekko to massempajang to mate. Narekki appala Puang Allah Ta'ala pada lampe'na ro Jabal Uhud. Itu nasabari ko engka to mate, sibole-boleta ritu monroki massempajang to mate. Cuma biasa to engka wita justru pangantara'na de natama massempajang. Ya, jangankan sempajang to mate, sempajang perlu de natama. La haula wala quwwata illa billah. Yakko to mate na yantara na de na to massempajang, kapan lagi kita melaksanakan sholat? Uppanna pi napake massempajang, ko de to talinga, de to sadar. Yakko to mate na hadirin semua, padahal amateangnge ritu pangaja kaminang maraja. Kafa bil mauti wa'iza, naseng Nabitta, mamade ladde ritu amateangnge yala sebagai pappangaja. Nah, sininna to malebbi ke hadir. Jadi Nabitta setiap tahun begitu, mengenang. Termasuk ni idi narekko iperingati iyaro hari kemerdekaan itu mengenang para pejuang-pejuang kita. Ya. Batena ro riolo nakorbankan, bahkan nyawana sendiri nakorbankan, Bapak Ibu, demi negara kita. Ya. Makanya itu kita peringati. Nah, terutama di kalangan anak-anak sekolah, ya. Bahkan santri di pondok pesantren juga mengadakan itu. Apalagi kalau kita lihat sejarah, Bapak Ibu, santri pada masa itu dengan kiai-kiai itu terlibat langsung dalam memperjuangkan negara Republik Indonesia itu, ya. Banyak ulama-ulama kita yang terlibat langsung. Ya. Nah, makanya itu ada di negara kita namanya Nahdlatul Ulama, ya, kebangkitan ulama. Itu termasuk bagian daripada, ya, yang memperjuangkan negara kita ini sampai menjadi negara yang merdeka, Bapak Ibu. Nah. Jadi sining to malebbi engka hadir, yakko rita ritu pendapatna to panritae. Termasuk anre gurutta ilalenna kitta Mughni Muhtaj, ya. Itu beliau mengatakan bahwa memperingati hari kemerdekaan itu sesungguhnya dibolehkan. Sebab degaga naseng dallele, baik okko lalenna Korangnge sibawa haddese'e yang mengharamkan ataupun yang menghalalkan. Degaga dallele makkoro jello iye. Sehingga ulama kita mengatakan bahwa itu boleh hukumnya. Artinya de'na marigagi pogau. Tapi engka catatanna to panrita makkeda, selama dalam memperingati hari kemerdekaan itu, de'to gaga pelanggaran-pelanggaran agama yang kita lakukan. Itu menjadi masalah sesungguhnya. Ya, kalau misalnya pada saat itu kita mengadakan doa bersama, ya, misalnya maturo pada malam 17 Agustus, misalnya kita mengadakan istighosah, zikir bersama, doa bersama, supaya negara kita ini tetap terjaga, ya, tetap aman, tetap terkendali. Itu boleh saja. Bahkan sekarang ini, tabe kami informasikan bahwa Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng akan mengadakan simaan 30 juz bil ghaib, ya, dua ngesso, appammula baja, gangka tanggal 11, ya, okko pesantrenna Ustaz Yusuf, Muhammad Yusuf Esos, ya, beliau. Di sana itu diadakan. Dan didatangkan itu dari berbagai daerah, pembaca-pembaca Al-Quran sampai 30 juz. Ya. Nah, jadi ini kesempatan Bapak Ibu, siapa tahu engka melo mala wae barakka, ya, kita bisa, ya, pesan di sana. Supaya ruwae ibacangengngi akora 30 geso, itu bisa berberkah, Bapak Ibu. Saba itu wae narekko maringkalinga ritu ada bacaan Al-Quran, itu berubah molekulnya, zatnya berubah, sehingga bisa menjadi obat, wedding mancaji pabbura ri sesena tau minungnge. Nah, saba itu wae seperti itu, Bapak Ibu. Ya, iyatu wae narekko maringkalinga ada-ada makanja, maringkalinga baca Korang, paddoangeng, zikir, salawat dan sebagainya, itu berubah. Itu nassabari narekko engka tau mangaji bangsana iyaro, perlu ipatudakki wae supaya ro wae mabbarakka, insyaallah. Termasuk tu narekko engka tau mabbarasanji, mabbaca maulid Nabi, patudakki wae. Ya, patudakki wae. 1000 barakka tama kutu, 1000 tu tajang, yakko engka anana minung iyaro wae, insyaallah de'na mate atinna iyatu ananae. Yekko engka ana'ta massikola, iyana engka tau mabbarasanji, Bapak Ibu, patudakki wae sikaca. Yekko tania wae sikaca, wae mabbotol-botolo, tapi tabukka iyaro senna pattutu'na. Gangka purana ritu mabbarasanji tauwe, gangka purana mammaulu, insyaallah, yakko tapenungi ana'ta iyaro, de' namate atinna. Bettuanna tuli tuo atinna, insyaallah. Yakko tuo atinna nanna, insyaallah cerdas itu. Cerdas itu ana'ta ko tuo atinna. Ko mate atinna nani maka rejing. Tongko itu. Mai naseng mate atinna. Itu nasabari to rioloe, asala melo tu massuro baca, mabbaca doang, atau melo mappabarasanji, mesti tu engka napatuda uwai sikaca sibawa akkonyo. Dulu itu, Pak, iyena pura mabbarasanji tauwe, makkedangngi tau lo mali uwai sikaca, ninungi. Yapo di makkokkoe deni jampangi. Mala nappejjani akko maneng, nappejja bawang. Ya. Harusnya itu diparakai. Itu berberkah, hadirin yang saya muliakan. Nah. Apalagi hadirin hadirat nanti ini besok sampai lusa itu, iyaro wae ko itaru koro wae ta mati itaru yolona to mangajie, ya, 30 geso akorang nengkalinge ro wae, yakko rinungi tette mabbarakka, hadirin yang saya muliakan, ya. Ya. Itu bagian daripada memperingati Hari Kemerdekaan Republik Indonesia. Nah, engka to ritu laingnge ifogau idi, ya ada lomba-lomba. Ya. Apakah lomba keagamaan, lomba seni, dan lomba olahraga. Iya, olahraga. Sini to malebbi ke hadir, itu semua boleh-boleh saja. Yang penting dalam pelaksanaannya yaro, de to gaga pelanggaran-pelanggaran yang kita lakukan. Cuma mega mi biasa hadirin sebenarnya karita, iya ko tabbuluni lomba, tabbuluni olahraga, maderi nallupaini sempajanna. Dena nassempajang loro, dena nassempajang assara, dena nassempajang mangaribi. Ya, naseng asi, ase ladde mappolli. Ya. Ase ladde, ya. Iya ko lomba lari hadirin semuanya, maka galak, malessi, de gacaui. Tapi dena lo masiji. Jadi ini penting. Olehnya itu pada kita semua, idi engka wijatta, perlu paringerangi matu na ingereng sempajatta. Koloki lomba polli, lokaki mattakro, lokaki maggolo, ingereng sempajammu na. Aja mupasali sempajatta. Namu de gaga nomoro mulolongeng iya ko massempajang muko na. Juara no iyatu. Idina tu mala fiala, iya ko massempajang muki na. Tapi namu juara seddi ko na, iya ko de muassempajang, iko namonroi wo onrong kaminang mariawae. Itu penting kita sampai kepada anak-anak kita. Silakan ikut lomba. Silakan ikut olahraga, seni. Tapi aja muallupai ritu sempajammu na. Tapaseng anakta, Bapak Ibu. Taparingerangi anakta. Apalagi matu ye, ko misalnya lomba ni tauwe gerak jalan. Biasa ko lomba gerak jalan tauwe, maderi de'pa naloro jokkani anana'e. Biasa de'na nassempajang kesi. De'na nassempajang loro, de'na nassempajang assara. Ya. Apalagi ko mabbedda memenni sebelum loro. Wah, itu bahaya. Jadi wedding pagguru ananae makkedana, ajjenne memenno jolona nappa ko mabbedda. Itu. Suro memeng jolo mabbedda anak, asenna majjenne ananae. Ya. Nappa iyaro pabbeddaeki, iyako makkunraiki na, makkunrai to pabbeddaki makanja, supaya de nabatal jenneta. Isero menjadi persoalan. Isero menjadi masalah, ya. Apa mega to urane mappabbedda, jadi tette batal iyaro. Jennena kasi. Iya tosi narekko orane, tapi de to iya kapang nabbedda orane da. Mabbedda to ga? Iya. Nasaba narekko engka jennena anakta nappa mabbedda, terutama di makkunraie, Namu sementara gerak jalan, iya natamu wettunna sempajangnge, itu bisa singgah melaksanakan sholat. Wedding leppang. Ya, wedding leppang jolo massempajang. Ya. Naseppikkuni? Terlambat ni tu. Taroni terlambat. Yang penting massempajakki. Kira-kira tega lebbi rifoji, juara dunia atau juara akhirat? Ina massempajang natta juara akhirat. Juara akhirat. Nomoro seddi ko akhirat. Iyakko massempajang mui. Tapi ko de nassempajang, namu nakkatenni pialae, nomoro kontetto matu di akhirat. Ya. Ini penting, Bapak Ibu. Tapasai anakta, insya Allah ningerang matu anakta tu ya. Baka wedding jancianna, iya ko massempajang muko matu anak, warekko hadiah. Aga hadiahku, Mama? Welliakki iPhone. Wah, ya. De tu namarigaga ijanci-janci anak-anak e supaya bersemangat beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Ya. Mala kaminang makanja, yakko makkeda panitiae, "Sekarang waktu sholat, silakan istirahat untuk sholat." Wah, lebbi makanja iyaro. Ya. Jadi sininna peserta gerak jalangnge massempajang maneng. Ya, massempajang maneng. Nah, ini bagus. Ya. Kemudian seterusnya, harus juga menjaga aurat. Jadi, ko lombaki, bertandingki, olahragaki, harus menutup aurat. Termasuk di urane, ajana tuli makkunrai bawang isoroti, idi uranewe. Uratta di urane, aurat kita laki-laki adalah antara pusat sampai lutut. Berarti musti tassampo uttuta. Tapi ko mattakroi, tassampo ga uttuna. Ya. Maggoloi. Ya. Harusnya itu tertutup. Ya. Kecuali ko mammessang-messammi urane, ya mungkin tidak apa-apa. Tapi masalahna mega penonton, mega penonton makkunrai. Gora-gora. Saba naseng dena makanja yakko dega gora, kurang semangat ki maccule. Ah, tapi itu dijaga auratta, Bapak Ibu yang saya muliakan. Ye. Jadi ko idi urane ya kanja'na iyaro pakeatta riawana uttuta. Supaya ko massemeski, tette tassampe ro uttue. Ye. Nah, apalagi tu maderi tu de riseddi, tappa igette-gette iyaro ko itajenni golo'e, igette-gette ro sulara minre. Ye. Siapa aja getteng? Ya, jadi itu ya, jadi ini penting semuanya. Jadi olahraga itu boleh, tapi kita harus jaga bagaimana aurat kita itu sesungguhnya. Ya, tentu lebih-lebih pi ko makkunrai, ya. Cuma engkai ta makkokkoe kasi biasa ki seddi manenna mitai, yakko makkunrai paggolo. Katu makkokkoe, makkunrai maggolo, makkunrai mattakro. Wah, tentu idi sellengnge ya harus, ya. Ya, poko mammessa-messamui makkunrai koro, saja nada jo masalah. Seddi ruangang. Mammessa-messa makkunrai, mattakro, ndak apa-apa. Nah, masalahnya di lapangan, lapangan terbuka. Jadi, uranenna, ya. Karena aja nih ku mattakro nak kalalai wita. Jadi hadirin saudara, ini penting semua untuk kita lihat penting untuk kita semua perhatikan supaya bentuk kesyukuran kita itu betul-betul juga dinilai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saba' iyatu ko sukkuruki mala sesena Puang Ta'ala, de' napaja natambaiki tu Puang Ta'ala pappenyamenna. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Iyako makanja batemu sukkuru, lau tambengekko pappenyamekku. "Wa la in kafartum," iyako massakkarengngi, "inna azabi lasyadid," majeppu ritu paccallakku masero peddi. Ya. Jadi sukkuruki. Nah, salah satu bentuk kesyukuran itu tadi adalah mengungkapkan kegembiraan kita itu. Yang kedua, ko melo sukkuruki pappenyamenna Fuangnge, selalu mengucapkan kalimat alhamdulillah. Yang ketiga, iyako meloki sukkuruki pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, mappuasaki. Tempona Nabitta lettu ko Madinah riolo, nalolongeng Yahudie mappuasa. Makkutana Nabitta, "Magi tappuasa yessoe?" Naseng, "Kami ini adalah pengikut Nabi Musa. Iyaro Nabi Musa narekko tanggal 10 Muharram mappuasai sebagai tanda syukur kepada Allah, nasaba magi ipaleppai pole ri Firaun sibawa tentarana. Maka kami juga berpuasa." Nabi pada saat itu mengatakan, "Nahnu aula bi Musa." Kami lebih pantas untuk mengikuti apa yang dilakukan oleh Nabi Musa. Sebagai tanda syukur kepada Allah, yaitu mappuasai. Nah, jadi termasuk Nabi Musa, saba berhasil merdeka, berhasil leppe pole tentarana Firaun sibawa Firaun sendiri, sebagai tanda syukur kepada Allah, mappuasai. Nah, jadi acara peringatan hari kemerdekaan Nabi Musa, mappuasai. Jadi termasuk idi warga Indonesia sebenarnya, makanja to mappuasa, hadirin yang saya muliakan, pada saat kita memperingati hari kemerdekaan kita itu. Ya, boleh mutu munrinna, ya, mappuasaki sebagai tanda syukur kepada Allah. Nah, ternyata itu puasa termasuk bagian daripada tanda mensyukuri nikmat Allah, iyako mappuasaki. Jadi, ko engka pappenyamenna Fuang Allah Ta'ala narekki, appuasaki ri munrinna. Puraki malasa, madisiki, alhamdulillah, mappuasaki munrinna sebagai tanda syukur kepada Allah. Engka kallolo berhasil mabbene, iyamoro nacaning-caningnge, naruntuk, appuasaki munrinna sebagai tanda syukur. Engka tau iyareng wija, ya, iyareng wija. Alhamdulillah, tana nataja nappangka, mappuasa munrinna sebagai tanda syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idi paggalungnge puraki maggalung, menre wasselena, alhamdulillah, de'to nala lempe. Mappuasaki ri munrinna. Appuasaki. Ya. Ya. Aja ti mattinja bawang. Pangkatu tu katinja-tinja mi. Ko menre mui naseng aseku, gabaku, mappuasa paka tellungesso. Ya, ti mattinja mi. Iye makanja narekko isukkurukiwi supaya masija iritu narekki tambahang Puang Allah Ta'ala. Saba jancinna arona maka nigi-nigi makanja sukkurukenna, lo tambaingangngi. Ya. Nah, engkana sikola, lulus, appuasaki munrinna. Nah, termasuk iye mega juara nala, juara seddi olahraga misalna, juara seddi seni, juara seddi lomba agama, appuasa ri munrinna sebagai tanda syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, ko meloki sukkuruki pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu selalu kita sebut-sebut nikmat Allah itu. Aja tapaja rampe-rampe ritu pappenyamenna Fuangnge, iya ko engka narekki Fuang Allah Ta'ala. Kata lalenna Quran malebbi makkeda, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis." Naiya ritu pappenyamenna Fuangnge, fahaddis, rampe-rampei. Alhamdulillah, tu madisi-disimo. Alhamdulillah, mattuju-tuju lalengngi uja-ujae. Alhamdulillah, saro dangkangengnge. Alhamdulillah, menre'i wassele'na galungnge. Alhamdulillah, kita merdeka. Itu irampe-rampe. Fahaddis. Aja na iyami irampe korogi. Nasai solanga naseng. Rogi ladde ka. Nah. Yang bagus itu adalah ketika kita mendapatkan keuntungan, iya ricurita, irampe. Alhamdulillah, saroi balu-balu e. Ya, alhamdulillah, lulus si anakku, dan seterusnya, dan seterusnya. Itu adalah bentuk kesyukuran pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang terakhir adalah carana itu narekko melo sukkuruki pappenyamenna Puang Ta'ala, ya pakanjaki sempajatta. Karena ternyata kalau kita lihat asal usul sempajang lima wettue, subuh, loro, asar, mangaribi, isya, semuanya itu asalnya adalah dari bentuk kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apamula Nabi Adam, Nabi Ibrahim, Nabi Yunus, Nabi Isa, dan Nabi Musa alaihissalam itu. Semua itu bentuk-bentuk kesyukuran. Sehingga orang yang paling bersyukur kepada Allah adalah orang yang selalu melaksanakan sempajang lima waktu. Yakko engka tau nasa alena sukkuru, na de nassempajang, berarti belum dikatakan orang yang betul-betul bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napaumi. Ya, napaumi. Tapi ko meloki mite to maladde sukkuru sesena Puang Ta'ala, iyanatu tau engkai maladde jampangiwi, maladde parakaiwi, maladde bakeriwi sempajang lima wettuna, Bapak Ibu saya muliakan. Saya kira itu yang kami sampaikan pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.